אונז האלט מיר דא שופטים פרק טז, מ'האלט אינמיטן די פרק, די שיעור היינט איז געספאנסערט דורך אונזער גוטע ידיד ישראלי זילבער, ער האט עפעס א הויז צו פארקויפן אויף ארקעדיע, איך קען נישט די פרטים, okay, די פראבלעם איז אז ער מיינט נעבעך אז אונז גיימיר דאס שוין, יא דאס גייט, דו גייסט באקומען phone calls, נישט קיין מושג, anyway, ניין ס'איז א גוטע הויז, די הויז קומט מיט א בית מדרש, special פאר רבי'שע אייניקלעך די הויז. אבער אפילו נישט רבי'שע אייניקלעך קענען אויך קויפן די הויז. anyway, האט אסאך זאכן, נישט נאר דאס, מסתם זאל רופן anyone, די seller אדער די buyer, וועלכע ביסטו? okay. anyway, ניין, עס איז אלץ שטותים, למעשה, סרולי איז good people, און ס'איז דא עפעס פאר, אויב איז דא עפעס א רבי'שע אייניקל איז דא special גוטע זאכן פאר אים. anyway, אונז האלט מיר דא אינמיטן א מעשה. אונז האלט מיר דא. און דעם איז מ'האלט נישט אינמיטן, מ'האלט דא גאנץ צום סוף. אונז האמיר געזען אזוי, שמשון איז האט ערשט געהאט אנגעטראפן עפעס א פרוי אין תמנת, ער האט מיט איר, מיט איר איז געווען א episode, ס'איז געווען די חתונה, ס'איז געווען די שבע ברכות, זי האט אים betrayed, און זי האט אים betrayed ווייל זי האט אויסגעגעבן זיין secret, ס'איז געווען איין secret, די חידה, די riddle, וואס ער האט געפאוסט אויף זיינע friends האט זי אויסגעזאגט פאר פאר די עולם דארט, למעשה עס האט זיך אויסגעלאזט ער האט געהארגעט 30, ער האט געדארפט ער געדארפט ער געדארפט האלטן זיין זייט פון די בעט, ממילא האט ער געהארגעט 30 פלישתים און האט געגעבן זייערע העמעדער, דאס איז געווען די ערשטע episode. למעשה נאכדעם וואס איר האט, איך גיי נישט recap ן די גאנצע מעשה, למעשה נאכדעם האט ער געהאט א run-in מיט איר טאטע, ווייל איר טאטע האט געהאט אוועקגעגעבן זיין ווייב פאר א צווייטן, און פארדעם האט ער זיך נוקם געווען אין די פלישתים, די פלישתים האבן זיך נוקם געווען אין די טאטע, האט ער זיך נוקם געווען די פלישתים האבן זיך נוקם זענען די טאטע וואלט זיך נוקם זיין פאר אים, און again די נקודה דא אייביג איז, אזוי ווי די ווערטער האבן געזען גלייך אנהייב פון די מעשה, וואס דאס איז געווען כי תאנה הוא מבקש מפלישתים. שמשון בעצם, און דאס איז די פראבלעם פון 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 שמשון throughout די גאנצע מעשה, און דאס איז אז מצד אחד איז ער א שופט, ער איז א נזיר אלהים, ער איז א נזיר, יא, און דער נזיר איז symbolized מיט וועקט האט גרויסע לאנגע האר, און ער איז א נזיר, און האט א רוח השם וואס פאמפט אין אים, מצד שני, ער האט עפעס א געוויסע ענין מיט בנות פלשתים. און די פסוק זאגט אז עס איז דא דא א געוויסע העכערקייט וואס טוט זיך ווייל אין די זעלבע צייט וואס ער גייט נאך בנות פלשתים, דאס איז לכאורה הפך הגמור פון די ענין פון א נזיר, אזוי ווי די גמרא זאגט אז למה נסמכה פרשת נזיר צו פרשת סוטה איז הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, אז בעצם א נזיר דארף זיין א מענטש וואס איז אפגעשיידט פון עולם הזה, און בפרט אין ענינים וואס האט צו טון מיט קדושה, פארקערט, יא, דאס איז די ענין פון א נזיר, א נזיר איז א הייליגערע מענטש, ער איז נישט מעורב בין הבריות, ער טרינקט נישט קיין וויין, וויין איז אייביג די זאך וואס שלעפט אריין מענטשן socially, און וועגן דעם א נזיר איז איינער וואס איז, וואס זיין האר, זיין לאנגע האר וואס איז א נזר אויפן קאפ, איז דאס symbolized, דאס איז אפגעטיילט פון מענטשן. שמשון on the other hand, איז תאנה הוא מבקש מפלשתים. נאכדעם האבן מיר געזען אז ס'איז געווען עפעס א זונה אין עזה, און דא האלט מען ביי דלילה. דלילה איז די דריטע פרוי, און זי איז משמע אז ס'איז ממש א ווייב פאר שמשון, און שמשון, זי, די פלישתים זענען געקומען צו דלילה, דאס איז די דריטע, וואס איז געווען א זונה פון עזה אינצווישן, איז די דריטע איז דלילה, און די דלילה איז, ס'איז שמשון האט איר זייער ליב, יא, די לשון אין די פסוק איז אז ער האט ויאהב שמשון את דלילה, יא, וואס שטייט דא אינעם פסוק? ויאהב אשה בנחל שורק ושמה דלילה, יא, so שמשון האט איר ליב, און די פלישתים, די סיני פלישתים, זיי זענען די governors כאילו פון די, ס'איז דא פינף provinces אין פלישתים, און די governors פון די פינף provinces זענען געקומען צו דלילה, און זיי האבן איר געזאגט, ווייל שמשון האט זיי געמאכט די טויט, ער האט געהארגעט טויזנט מענטשן מיט א לחי החמור, נאך דרייסיג דארט, נאך ווער ווייסט וויפיל דארט, ער האט פארברענט האלב פון ארץ פלישתים, און ער איז א גרויסע פראבלעם, און at this point איז ער געווארן א שופט, meaning ער איז ער איז א ער איז א איז א one man band, ער איז א destroyer, מצד ער האט נישט קיין army, איז ער ארבעט אליין, אבער האט א רוח השם וואס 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 באגלייט אים, און מיט דעם איז ער מורא'דיג מורא'דיג איז איז א damage פאר די פלישתים, און ממילא די פלישתים wanna get rid of him. זענען זיי געגאנגען צו איר, מען האט איר צוגעזאגט אסאך געלט, און זי האט betrayed שמשון, so זי פרעגט שמשון יעדן טאג, if you really love me, דעמאלטס זאג מיך פארוואס דו ביסט אזוי שטארק, ווי אזוי, ווען איינער וואלט ווען געוואלט טעארעטיש, ווייל איך זע קיינער קען דיך נישט, קיינער קען זיך נישט מתגבר זיין אויף דיך, ווען איינער וואלט ווען יא געוואלט, וויאזוי וואלט ער עס געטון? און שמשון זאגט איר נישט דאס, און למעשה זי פייניגט אים, זי דערגייט אים די יארן to the point אז שמשון זאגט איר. דארט האלטן אונז. שמשון האט איר געזאגט אז זי איז א נזיר, און מען האלט דא פסוק י"ח, ותרא דלילה כי הגד לה את כל לבו. דלילה האט פארשטאנען אז שמשון האט איר געזאגט די גאנצע אמת ווען ער האט איר געזאגט אז זי איז א נזיר, אז ער איז א נזיר און פון דארט קומט זיין כח, ותשלח ותקרא לשרי פלשתים לאמור עלו הפעם. קומטס ארויף, יעצט ווילסטו יא קומען, לעצטע מאל זענען זיי שוין נישט געקומען, קומטס יעצט ארויף כי הגיד לי את כל לבו, ווייל יעצט איך איך זע איך פארשטיי אז יעצט האט ער מיר געזאגט, ער האט מיר געזאגט די אמת, און ממילא ועלו אליה את עיני פלשתים ויעלו הכסף בידם, זענען געקומען מיט די געלט, זענען געקומען COD, זענען געקומען מיט די געלט פאר ווייל ווייל זי גייט יעצט איבערגעבן שמשון. ותישנהו על ברכיה, זי האט אים געלייגט שלאפן אויף איר שויס. און אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, די פסוק געבט דיך א window אין די גאנצע פרק, די גאנצע פרק פון די שמועסן אהין און צוריק צווישן שמשון און דלילה, זאג מיך האסט מיך יא ליב האסט מיך נישט ליב, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, די גאנצע די גאנצע די גאנצע פרק איז איז אין א שרעקליכע intimate setting, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג intimate, און עד כדי כך אז איך קען נישט מער מאריך זיין ווייל מען גייט אראפנעמען די שיעור פון דאס, אבער די imagery אין די פרק איז זייער זייער, ס'איז בין איש לאשתו, דאס איז די דאס איז די גאנצע conversation דא, ס'איז אין יענע setting, און און די irony דא איז אז אונז ווען אונז ליינען די פרק, אונז וויל מען זאגן, meaning מען דארף זיין בלינד נישט צו זען וואס דא גייט פאר, right? יעדער ווייסט אז love blinds, וואס מיינט דאס? ס'מיינט אז ווען איינער, ס'איז דא אזויפיל problems, ס'איז דא אזויפיל red flags, יעדער איינער זעהט עס, חוץ פון דער וואס דארף עס זעהן, right? דאס איז שוין די צווייטע מאל ער איז אריינגעפאלן. דאס איז די דריטע מאל, יא? דאס איז די דריטע מאל. ער איז שוין צוויי מאל אריינגעפאלן פארדעם, דאס איז די דריטע מאל. מיט א פרוי, נישט מיט א אזוינע, אזוי וואס איז אזוינע? ניין, נאכאמאל, ס'איז געווען דארט יעצט. Again, אונז אלע ווען אונז ליינען די מעשה, אונז זעהן מיר די red flags. זי האט דיך געפרעגט, זי, זי, אויב, אויב זי respect דיך וואלט זי respect דיין space אויכעט. און וואס ברענט זי אזוי שטארק צו וויסן דווקא במה כוחה גדול ובמה תעשה? וואס דארף זי דאס וויסן? פארוואס רויט, פארוואס גייט זי דיך די יארן? אפשר זי גייט דיך אזוי די יארן, אפשר האט זי דיך טאקע נישט ליב? אפשר דאס איז נישט קיין two way street, אפשר טשעפעט דיך אפ פון איר? נאר דאס מיינט אז ער איז בלינד, און די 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 וואס איז וואס איז אזוי ironic דא איז, אז די אויגן, וואס די ערשטע זאך וואס שטייט איז ותשר אויף די ערשטע פרוי אז כי ישר הוא בעיני, שמשון זאגט פאר זיינע עלטערן די פרוי זי זי גלייך אין מיינע אויגן. די פראבלעם איז אז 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 דאס איז exactly די פראבלעם, די פראבלעם איז אז זי גלייך אין דיינע אויגן און דו טראכסט נישט. איז דא אויכעט, שמשון איז בעצם איז בלינד. איז ותשנהו על ברכיה ותקרא לאיש, זי האט גערופן א צווייטן, דאס איז, די ווערטער bother ט מיך זייער שטארק, ותקרא לאיש, okay איך וועל באלד זאגן פארוואס, ותגלח את שבע מחלבות ראשו, און יענער האט האט אפגעגאלט, meaning, שטייט ותגלח, שטייט נישט ויגלח. ס'איז זייער אינטערעסאנט. meaning אזוי, זי האט עס נישט אפגעשוירן, איינער אנדערש האט עס געטון, אבער למעשה ווען ס'שטייט ותגלח, זי האט גערופן א צווייטן, און יענער האט עס געטון. אויב אזוי פארוואס שטייט אז זי האט עס געטון? Okay, איין מינוט. ותחל לענותו, און זי האט אים אנגעהויבן אזוי צו פייניגן, צו pinch ן אזוי, אים אויפצואוועקן, צו זען אויב ס'איז געלונגען, און ויזר כוחו מעליו. זי האט געזען פון די וועג ווי ער איז אויפגעשטאנען, אז that's it, ער איז ער איז אויסגעלאשן, ס'איז נישט ס'איז נישט די זעלבע מענטש. יעצט פארוואס איך זאג עס ס'איז אזוי שלעכט ותקרא לאיש, ווייל זי איז די ultimate traitor, זי איז די ultimate backstabber, זי, she sold out her husband, יא, meaning זי האט, זי האט גענומען advantage פון אים, זי האט גענומען advantage פון זיין relationship, פון זיין trust, פאר פאר געלט, פאר די ביליגסטע זאך אין די וועלט, יא meaning ס'איז ס'איז נישט דא נאך עפעס אזוי ביליג ווי געלט, right? פאר געלט האט זי האט זי אים betrayed, און און אבער כאילו זי האט נישט געוואלט, זי האט נישט געוואלט אליין טון, right? ותקרא לאיש מיינט זי האט נישט געוואלט בפועל אפשניידן זיין האר, ווייל כאילו, יא meaning דו פארשטייסט די sensitivity, זי וויל נישט אפשניידן די האר ווייל זי וויל נישט טון די מעשה שייגעץ פון אזוי betray ען שמשון פון אפשניידן, האט זי גערופן א צווייטער זאל עס טון כאילו אז איר הענט איז ריין, אבער ס'איז נישט אמת, די פסוק זאגט ותגלח, פארוואס ותגלח? ווייל דיין הענט איז נישט ריין, ס'איז א joke, דו רופסט א צווייטער עס צו טון, דו מיינסט אז מיט דעם ביסטו clean, מיט דעם האסטו א, עס איז נישט אמת, זי האט עס געטון אפילו ותקרא לאיש, נאך אלץ ותגלח. ותאמר פל, ותאמר, יעצט שמשון שלאפט האלבוועגס, ותאמר פלשתים עליך שמשון, די פלשתים זענען דא, ויקץ משנתו, ער איז אויפגעשטאנען פון זיין שלאף, ויאמר, און ער האט געטראכט, אצא כפעם בפעם, ואנער, איך וועל אויפשטיין אזוי ווי יעדע מאל, כ'וועל אפשאקלען די גאנצע זאך, והוא לא ידע כי השם סר מעליו, ער האט נישט געוואוסט אז דער ציט. די אייבערשטער איז איז יא, די אייבערשטער איז אראפ פון אים. יעצט, פארוואס איז די אייבערשטער אראפ פון אים? איז די אייבערשטער אראפ פון אים ווייל די האר איז אים אפגעשוירן? לאמיר לאמיר אונז יעצט פרעגן א שאלה דא. ווען שמשון איז געווען שטארק, זיין שטארקייט איז געווען connected צו זיין האר? לכאורה נישט. פארוואס יא? מאכט אויס אז יא. meaning, ער איז א נזיר. וועגן ער איז א נזיר, פשט איז אזוי, די סיבה פארוואס ער איז inhumanely שטארק איז ווייל. די אייבערשטער האט אים געגעבן א mission, און די mission איז והוא יוכל להושיע את ישראל מיד פלשתים, און וועגן די mission האט די אייבערשטער אים געגעבן א tool set, א skill set, וואס דאס איז one אין איך ווייס נישט וויפיל, אז ער האט א גבורה וואס איז abnormal. יעצט מיט די mission האט אים די אייבערשטער אויך געהייסן ער דארף זיין א נזיר. יעצט די נזיר איז דארט for whatever reason, אונז האבן שוין געשמועסט פארוואס ער מוז זיין א נזיר, אבער לכאורה דאס אז ער איז שטארק, די האר איז א סימן, די האר איז א symbol פאר דעם. אבער איך מיין וואס ליגט דא אין די תוכן ענינים איז אז שמשון האט געהאט בעצם א choice, ווייל אונז אלע אונז ווייסן מיר, אונז באגלייטן שמשון פון אנהייב פון די מעשה, אונז ווייסן אז שמשון האט א inner conflict, האט א קאנפליקט צווישן די צווישן די destiny, די mission וואס ער האט, און דאס איז אז ער איז א שופט, און מצד זיין אזוי שטארק ווי די רוח השם וואס בלאזט אין אים איז, איז זיין משיכה צו פרויען און צו די גאנצע ענין איז equally אזוי שטארק. יעצט, ער juggle ט ביידע פון די זאכן. ביידע פון די זאכן coexist ן אין שמשון at the same time. און די פסוק בעצם האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם, ווייל למעשה ער נוצט עס וועגן, ער נוצט עס אויפצוטון דאס וואס ער דארף אויפטון. so קען זיין די וועג איז נישט גלייך, אבער כי תענה מבקש מפלשתים, און ער טוט וואס ער דארף טון. די פראבלעם איז דא געקומען א point ווי ער גייט דארפן choose ן איינע פון זיי. ער גייט, ס'איז, ס'איז, איך וויל געבן זייער א א א פראסטע משל, אבער, so איך גיי, אבער איך מיין נישט חלילה, איך מיין נישט אראפצוברענגען שמשון דא, איך מיין נאר ווי אזוי איך פארשטיי די פרשה, איז אז מ'ליינט, מ'ליינט all the time, דער וואס ליינט, וועגן וועגן ס'איז דא געוויסע missions וואס וואס לאמיר זאגן די CIA אדער אדער די אלע די זיי טוען, און דאס איז אסאך מאל involved מענטשן אזוי ווי אלי קאהן יא, אלי קאהן להבדיל פון די FBI און די CIA איז אלי קאהן יא, איז אלי קאהן איז מען ווייסט אז ער איז געווען דארט ער איז געווען חתונה געהאט ער האט געהאט א משפחה ער איז געווען involved, וואס געשעט ווען אזא מענטש באקומט א ultimatum אדער meaning אדער די mission אדער די משפחה, meaning וואס וואס געשעט ווען אזא מענטש ווערט emotionally connected צו די משפחה אין סיריע און און ער betray ט, meaning ער דארף pick ן א זייט, at a certain point דארף א מענטש pick ן א זייט, יעצט דארט דארט לכאורה דאס indicate די loyalties אין די מענטש, און די טראגעדיע דא איז אז ווען שמשון האט איר געזאגט אז איך בין א נזיר און פון דעם איז נביה מיין גבורה און זי האט עס אפגעשוירן, basically וואס איז דא געשען איז אז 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 ער האט גע pick ט א זייט. און וועגן דעם האט אים די אייבערשטער אפגעלאזט, ווייל ווייל ער וואלט נישט געדארפט זאגן, ער וואלט איר געדארפט אפלאזן, ער וואלט, ווייל ווען ער זאגט איר, זי איז בנות פלשתים, זי איז, זי ארבעט פאר די אנדערע זייט, דו דארפסט פארשטיין, ווען ווען אלי קאהן זאגט פאר די פרוי אז איך בין א Israeli agent, וואס מיינסטו גייט געשען? דו מיינסט וואס גייט דא געשען? ניין, וואס גייט דא געשען איז זי גייט אים betray ען, זי גייט בלייבן betrayed פון ביידע זייטן, ווייל זי גייט אים betray ען, ווייל זי גייט נעמען איר people זייט, וואס דאס איז בעצם וואס ער וואלט געדארפט טון, און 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 ער גייט betray ען די גאנצע זאך, און ער גייט, און וואס גייט געשען? ער גייט פאלן אינצווישן, ווייל די גאנצע מהות פון א double agent איז אז ער שפילט אויף ביידע זייטן און ער לעבט אין צוויי וועלטן די זעלבע צייט. וואס איז אבער די אמת? די אמת איז ער לעבט נישט דא און נישט דארט. right? ער לעבט אין א impossible situation. און again, וועגן דעם איז עס א זייער א, מען קען נישט create ן א מיליטער פון אזעלכע agents. שמשון איז א איז א איז א one איז א זאך וואס געשעט נישט יעדן טאג. בצדק, ווייל מען קען נישט זאגן פאר מענטשן זיין שמשון. יעצט, again, so דאס איז די paradox פון שמשון. שמשון האט דא די קאנפליקט, ער האט דלילה מצד אחד, און ער האט זיין נזירות מצד שני. און די פאקט אז ער האט געזאגט פאר דלילה אז ער איז א נזיר, האט ער בעצם מיט דעם זיך exposed, ער האט exposed זיין mission, ער האט, און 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 וואס איז געשען איז מיט דעם אז זי האט אים אפגעשוירן, האט אים די אייבערשטער אפגעלאזט, און דלילה האט אים אפגעלאזט, זי האט נישט אפגעלאזט ווייל זי איז קיינמאל נישט געווען מיט אים, דאס איז אייביג די מציאות, ווייל ער איז עכט, יא, דאס דאס איז די פראבלעם, ער איז קיינמאל נישט געווען מיט איר, זי איז קיינמאל נישט געווען מיט אים, דאס איז די issue דא. און וואס געשעט אין אזא situation איז, אז שמשון גייט, שמשון גייט זיין א victim. ויחזו פלשתים וינקרו את עיניו, זיי האבן אים אויסגעשטאכן די אויגן, ויורידו אותו עזזה, זיי האבן אים כעזה, ויאסרוהו בנחושתים, מען האט אים צוגעבינדן די פיס מיט גרויסע shackles, ויהי טוחן בבית האסורים, און ער האט געטון slave labor, ער האט גע grind ט, און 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 וואס קען וואס קען א בלינדער מענטש טון? א בלינדער מענטש קען דאך גארנישט טון, איין זאך וואס ער קען טון איז מען קען אים לייגן אין די זייט לעבן א רחיים של יד, עס איז שווערע ארבעט, און that's it, א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, פשוט דאס טון. ויחל שערו לצמוח כאשר גילח, און slowly נאך אפאר טעג whatever ס'איז געווען, האבן זיינע האר נאכאמאל אנגעהויבן צו וואקסן. יעצט חזל don't miss. די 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 poetry בעצם שבו, אין דעם אז וינקרו את עיניו. די ערשטע זאך וואס די פלישתים טוהן איז וינקרו את עיניו. שמשון וואס זיין גאנצע career בעצם, און זיין גאנצע שליחות האט זיך אנגעהויבן מיט די ווערטער כי ישרו בעיני, אותה קח לי כי ישרו בעיני פאר בנות פלישתים, כי ישרו בעיני, די אויגן, און דאס איז די פראבלעם, ווייל א מענטש האט צוויי sets פון אויגן, א מענטש האט אויגן וואס זעט physical זאכן, און א מענטש האט עיני השכל. יעצט, וואס געשעט ווען די צוויי זאכן זענען אין קאנפליקט? דאס איז די פראבלעם דא, right? Meaning שמשון איז לעבט דא אין די אין יעצט וואס געשעט? זיי שטעכן אים אויס די אויגן. זיי שטעכן אים אויס די אויגן ווייל זיינע אויגן האבן, אזוי ווי אונז האבן געזאגט א מינוט צוריק, ער איז געווען אזוי בלינד, ער האט נישט געזען ווי די לילה איז, ער איז געווען אזוי בלינד, און יעצט איז ער יעצט איז ער בפועל בלינד. די וועג ווי חזל זאגן איז, אז שמשון מרד בעיניו ולפיכך לקה בעיניו. On the other hand אבער, שמשון איז א שופט. שמשון איז נישט קיין גראבע יונג. שמשון איז א שופט וואס האט רוח הקודש. און ווען ער האט שוין נישט די physical אויגן וואס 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 פארפירן אים so to speak, איז האט ער די אנדערע set פון אויגן, right? איז יעצט, די האר האט אים אנגעהויבן נאכאמאל וואקסן, און מיט דעם וואס די האר האט אים נאכאמאל אנגעהויבן וואקסן, איז אין א געוויסע וועג זיין נזירות האט אנגעהויבן צוריק צו קומען. יעצט, נישט אז, יעצט איז ער דא, right? יעצט איז ער דא און איז פחות או יותר, ס'איז דערנאך. אבער מיט דעם אז ס'האט אנגעהויבן צוריק צו וואקסן, איז מיט דעם כאילו איז זיין נזירות צוריק געקומען אין א certain way. ושרי פלשתים נאספו לזבוח זבח גדול לדגון אלהיהם ולשמחה. So זיי האבן געמאכט א גרויסע party פאר דגון, פאר זייער deity, זייער געטשקע דגון, ולשמחה, און פאר א שמחה, וואס מיינט דאס ולשמחה? כ'מיין דא ליגט אביסל א גרויסע יסוד. וואס איז די ולשמחה? דו כאפסט די awkwardness פון די ולשמחה? ושמחתם לפני ה' אלקיכם, right? פארשטייסט זיך, פארשטייסט איך בין מעורר דא? ושמחתם לפני ה' אלקיכם איז בעצם די עבודה וואס א מענטש דארף טון, עס דארף ברענגען זיין שמחה לפני ה'. דאס איז די עבודה. אז די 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 דיין שמחה זאל זיך express ן לפני ה'. ס'איז נישט פשט אז זאלסט קומען, זאלסט אפדינען דאס וואס דו דארפסט טון, און נאכדעם מאכן א שמחה. דאס איז א דאס איז א גרויסע פראבלעם. יא, ס'איז בעצם א failure. די fact אז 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 דו קענסט נישט טון צוזאמען איז I don't know, כ'מיין ס'איז אביסל א חסרון. על כל פנים, איז זיי מאכן דא א גרויסע זבח גדול לדגון אלהיהם, ולשמחה. פאר די שמחה פון די נצחון וואס זיי האבן דא דאס. ויאמרו נתן אלהינו בידינו שמשון אויבינו. יא, דאס איז געווען זייער chant, נתן אלהינו בידינו שמשון אויבינו. ויראו אותו העם ויהללו את אלהיהם. דאס איז ממש א חילול השם שאין כדוגמתו, right? אז שמשון, דער וואס איז געווען זייער, דאס איז געווען זייער דאס, איז נתן אלהינו בידינו שמשון אויבינו. די גאנצע עולם, די עם, נישט נאר די שרי פלשתים. יא די שרי פלשתים, מען דארף דא פארשטיין איז דא א גרויסע חילוק צווישן די שרי פלשתים און די עם. די שרי פלשתים זענען זענען בעצם די governors. די governors, די political class. So די שרי פלשתים זענען נישט נאר די עצם governors, נאר די גאנצע political class האבן א שם פון די שרי פלשתים. So דא דא די עם, און נאכדעם איז דא די שרי פלשתים. So די שרי פלשתים זענען די וואס מאכן די party. די עם, זיי זענען ארום און ארום. Right? So דא אין די בית דגון דארט איז דאס איז א דאס איז א א א tie and sew event, א tuxedo situation, דאס איז א חשוב'ע event, אין די event זענען די שרי פלשתים דארט, און די עם זענען ארום און ארום און זיי פראווענען די גאנצע עולם, so שרי פלשתים זיי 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 זענען נאספו, און די עם ארום ויראו אותו העם ויהללו את אלהיהם כי אמרו נתן אלהינו בידינו את אויבינו ואת מחריב ארצנו ואשר הרבה חללינו, יא. So, ס'איז, מ'קען, מ'קען אפילו מדייק זיין אז ס'דא די שרי פלשתים, שרי פלשתים, זייער אויב, זייער שונא איז שמשון, יא meaning ער איז זייער שונא ווייל ער איז די שופט, און נאכדעם די עם, די עם קוקט נישט אן אזוי ווייט שמשון אלץ דאס, ער איז די בפועל, ער איז דער וואס הרג'ט אונז, ער איז דער וואס גנב'עט אונז, ער איז דער וואס פארברענט אונזערע crops, יא דאס איז, ס'שטעלט זיך אויס אנדערש. עס איז ווייני וואס מאכן רבותינו וואס שבט זיך אליין. ויהי כטוב לבם, ויאמרו קראו לשמשון וישחק לנו. יא, די שפיץ פון די זאך איז אז זיי גייען יעצט בעצם נעמען שמשון, לכאורה האבן זיי אים געפלאנט צו הרג'נען אויכעט, איך ווייס נישט וואס זיי האבן געפלאנט צו טון מיט אים, לכאורה האבן זיי געפלאנט צו הרג'נען דא ביי די גרויסע party, און זיי האבן געזאגט זאל ער קומען זאל ער טאנצן, right? Meaning ער טאנצט, ער איז בלינד, ער איז אפגעשוירן, דאס symbolize ט די גרעסטע השפלה וואס זיי קענען מאכן מיט אים. ויקראו לשמשון מבית האסורים, מ'האט אים ארויסגענומען פון די תפיסה ויצחק לפניהם, און ער האט. עפעס, I guess, ויצחק לפניהם, ער געטאנצן דארט, כ'ווייס נישט וואס ער האט דארט געטון. Okay. ויעמידו אותו בין העמודים, און זיי האבן אים געלייגט צווישן די poles. ויאמר שמשון, so כנראה דאס איז נאך די, דאס איז נאך די party, meaning נאך זיין act, ער האט געהאט א געוויסע act, און דאס איז I guess געווען אויף די דאך, דארט איז געווען די act, נאכדעם האט מען אים אראפגענומען אונטן, און ווייל ער האט געענדיגט זיין act, האט מען אים אראפגענומען אונטן און מען האט אים געלייגט דארט ביי די poles אזוי ווי דא, צווישן די poles. ויאמר שמשון אל הנער המחזיק בידו, האט דאך א נער וואס האלט אים אונטער ווייל ער איז בלינד, so האט א נער וואס האלט אים אונטער, so שמשון זאגט אים, הניחה אותי, והמשני את העמודים, לאמיך טאפן די עמודים, די poles, אשר הבית נכון עליהם, והשענה עליהם, איך וויל זיך אנלענען, ווייז מיך ווי די poles דא זענען. so ער איז נישט צוגעוואוינט, ער איז נישט קיין threat, ער קען גארנישט טון, האט נישט קיין כח, האט נישט קיין גארנישט, און האט איינער וואס האלט אים אונטער, איז ער ווייזט אים דא דא איין pole, דא דא אנדערע pole, איך וויל קענסט זיך אנלענען. והבית מלא אנשים ונשים, ס'איז פול מיט מענער מיט פרויען, ושמעו כל שרי פלשתים. אלעס די who's who אין פלשתים זענען אלע דארט. יא ס'איז א חשוב'ע event ווייל דאס איז די ultimate event so אלע די governors מיט די politicians מיט די powerful מענטשן זענען אלע דארט. און זיי מיט זייערע ווייבער. ועל הגג אויף די דאך כשלושת אלפים איש ואשה הרואים בשחוק שמשון. ס'איז דא 3000 מענטשן מענער מיט פרויען וואס זעען די שחוק פון שמשון. ויקרא שמשון אל השם. ניין ס'איז משמע דא פשוט אזוי. די main event איז אונטן. און די 3000 מענטשן זענען די מענטשן וואס קוקן פון די gallery, פון אויבן. יא, so די main event איז דא. so ער שטייט דא און ער איז משחק, דא אונטן אויף די אונטערשטע שטאק איז די אלע powerful מענטשן פון די שרי פלשתים, און אויבן איז דא spectators, דאס איז די, okay. ויקרא שמשון אל השם ויאמר, השם אלהים, זכרני נא, געדענק מיך. meaning, עס מיינט abandon מיך נישט, געדענק מיך, אזוי ווי מען זאגט זכרונות, געדענק מיך, געדענק מיך, קוק אויף מיך, זיי משגיח אויף מיך, חזל זאגן געדענק אלע זאכן וואס איך האב געטון פאר אידנ'ס וועגן, אפילו, meaning חזל רעדן, נעמען אריין א חשבון, אז אפילו איך האב געטון זאכן וואס האבן נישט געטויגט, אבער מיט דעם אלעם איז געדענק ווי אז אז די חזל זאגן אז 20 יאר בין איך געווען א שופט, נאך קיינמאל נישט געבעטן א איד א טובה, meaning, וואס ליגט דא בעצם איז, אז מיט דעם אז ער איז געווען 20 יאר און ער איז געווען כל מיני זאכן וואס ער האט געטון, איך האב נישט פארלוירן מיין focus אויף 20 יאר. אזוי ווי די ערשטע פסוק זאגט כי תאנה מי יבקש מפלשתים אז שמשון איז געווען און ער האט זיך געזען אז די אלע בנות פלשתים וואס ער האט געהאט איז געווען א וועג ווי אזוי ער קען האבן א אין אריין אין פלשתים און ווי אזוי ער קען אונטערברענגען די זאך פון אינעווענדיג, אזוי ווי חזל זאגן אז די ווי דן י דן יעקב אבינו זאגט י דן נחש על הדרך שפיפן על הירח הנושך עקבי סוס ויפול רוכבו אחור, איז חזל דרש'נען די פסוק אויף שמשון אז יעקב אבינו האט גערעדט פון שמשון, און וואס איז די געדאנק פון א שלאנג? פשט איז דא א גרויסע פערד און דער פערד האט מורא'דיגע בטחון עצמי, בפרט דער רוכב, דער רוכב ער גייט ער איז א warrior קיינער קען אים נישט touch ן, און וואס געשעט? ס'קומט א נחש, און דער נחש engage ט נישט מיט די פערד, און ער engage ט נישט מיט די רוכב. נארמאל, יא, ווען ווען איך בין א גרויסע warrior, ווי ווי expect איך, ווי אין מיין fight? מיין fight איז face to face combat, מיט נאך א cavalry, מיט נאך א foot soldier, מיט נאך א infantry, דאס איז וואס איך expect, נאך א פערד מיט נאך א רוכב. די נחש קומט אריין א גאנץ אנדערע וועג, ער בכלל engage ט נישט מיט א פערד, ער קומט פון הינטן, ער ציפט, ויפול רוכבו אחור, און ער פאלט צוריק צוועגס. דאס איז די idea פון שמשון, יעדע אנדערע שופט האט געהאט א army, ס'איז א army קעגן א army, און מ'האט גע fight, אזוי ווי זיי האבן גע fight, דבורה, און עתניאל בן קנז, און גדעון, און אלע אנדערע שופטים האבן operated, שמשון איז נישט געקומען אזוי, שמשון איז געקומען ווי א שלאנג פון הינטן, קיינער זעט אים נישט, קיינער ווייסט, ער האט נישט קיין army, ער האט נישט גארנישט, ער engage ט נישט דיין פערד, ער engage ט נישט דיין רוכב, ער געבט דיך א ציפ פון הינטן, און ויפול רוכבו אחור, דאס איז בעצם שמשונ'ס גאנצע career, און די וועג ווי אזוי ער איז געווען דארט אינעווענדיג איז געווען דורך די בנות פלשתים, זיי זענען געווען זיין אין, זיי זענען געווען זיין תאנה מבקש מפלשתים, זאגט ער זכרני נא, זכרני נא אז אפילו איך האב געטון אפשר, עס איז געווען זאכן וואס האבן נישט געטויגט, אבער ער האט אייביג געהאט, ער האט אייביג געהאט כלל ישראל אין mind, זכרני נא וחזקני נא, אך הפעם הזה אלהים, נאר איינמאל באשעפער, that's it, נאר איינמאל, און און איך האב געזען די מפרשים וואס זאגן אך הפעם הזה אלהים מיינט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך אז יעצט איז עס complete אך הפעם הזה אלהים meaning אז די מאל איז עס ריין די מאל איז נישט דא גארנישט אלע אנדערע מאל איז געווען דארט א תערובת ס'איז געווען דארט אבער יעצט איז אלהים יעצט איז completely. meaning איך גיי שטארבן anyway, דא איז דא א ריזיגע חילול השם, זיי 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 דאנקן זיי זייער גאט און זיי זאגן whatever זיי זאגן דארט, ונתן אלהינו בידינו את שמשון אויבינו, איז that's it, דא איז עס פשוט פאר די חילול השם. און ואנקמה נקמה אחת משתי עיני מפלשתים. איך זיך נוקם זיין איין נקמה פון מיינע ביידע אויגן. so מ'קען עס לערנען אפאר וועגן, אדער מיינט עס מיט איין מיט איין נקמה וועל איך זיך נוקם זיין פון מיין ביידע אויגן, אדער מיינט עס נקם אחת משתי עיני, meaning פשוט דאס איז די ווארט, אחת משתי עיני, meaning איך וועל זיך נוקם זיין פאר איינע פון מיינע אויגן, נישט קיין חילוק וואס איך גיי דא טון, דאס איז א נקמה נאר פון איינע מיינע אויגן, די אנדערע אויג, די אנדערע אויג גיי איך deal ן מיט דעם אנדערס מאל. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, again, אונז זעמיר. בפרט אויב דו קומסט דורך די משנה וואס זאגט שמשון מרד בעיניו ולקה בעיניו, איז בעצם שמשון קומט א עונש פאר זיינע אויגן, שמשון זאגט ניין, שמשון טענה'ט, שמשון איז זיך נוקם, איז זיך נוקם, די פלישתים האבן נישט קיין רעכט אויסצושטעכן זיינע אויגן. פשט ס'קומט נישט קיין עונש, whatever, יא. פיין, איך זיך נוקם זיין פאר איינע פון מיינע אויגן. און וילפוד שמשון את שני עמודי התווך, ער האט אנגעכאפט, ער האט אנגעכאפט די צוויי, די צוויי pillars וואס האלטן אונטער די גאנצע די גאנצע זאך, אשר הבית נכון עליהם, ויסמך עליהם, אחד מימינו ואחד משמאלו, ער האט אנגעליינט זיינע הענט, איינע אויף זיין רעכטע, איינע אויף זיין לינקע, ויאמר שמשון, שמשון האט געזאגט, דאס איז די לעצטע ווערטער וואס ער האט געזאגט אין זיין לעבן, תמות נפשי עם פלשתים, זאל איך מיטשטארבן, תמות נפשי עם פלשתים. און מיט דעם, וידבק כוחו, ויפול הבית על הסרנים ועל כל העם אשר בו, ויהיו המתים אשר המית במותו הרבים מאשר המית בחייו. ער האט געהארגעט 3000 מענטשן, ער איז מיטגעשטארבן מיט 3000 מענטשן. וואס האט ער געזאגט? תמות נפשי עם פלשתים. און די אמת איז, ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג appropriate בעצם אז דאס איז זיינע לעצטע ווערטער, ווייל דאס איז כמעט זיין mission statement פון זיין גאנצע לעבן. נאר זיין גאנצע לעבן איז געווען בעצם ברוחניות. תמות נפשי עם פלשתים מיינט אז אז this what I gotta do, this what I gotta do. און זיין גאנצע לעבן איז א שטיק תמות נפשי עם פלשתים. anyway, okay. על כל פנים, און ויהי המתים אשר המית במותו רבים מאשר המית בחייו, ער האט געהארגעט 3000 מענטשן, דאס איז מער וואס ער האט געהארגעט בחייו. וואס? און דארפסט פארשטיין, די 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 ס'איז נישט נאר די numbers אז ער האט דא געהארגעט 3000 מענטשן איש ואישה, ס'איז די שאלה איז ווער זיי זענען געווען. וואס? so דריי, right, so 3000 מענטשן זענען געווען אויף די דאך און אונטן, יא, גערעכט. ועל הגג שלושה מידות, און אין די אונטערשטע שטאק קען זענען געווען נאך 3000 מענטשן. יא, איז איז, so ס'איז דא דא א א tremendous amount פון מענטשן וואס ער האט דא וואס ער האט דא געהארגעט. און יא, גערעכט, ס'קען זיין ס'איז געווען, און און די נקודה איז נישט נאר ווער, די נקודה איז נישט נאר וויפיל מענטשן ער האט געהארגעט, ס'איז ווער ער האט געהארגעט, ער האט געהארגעט די גאנצע Capitol Hill האט ער געהארגעט. און ממילא, מ'רעדט מצד די trauma וואס ער האט דארט אפגעמאכט פאר די פלישתים, ער האט completely destroyed זייער גאנצע political class, און anyone וואס איז געווען גענוג חשוב צו ווערן invited צו דער פארטי, און רבים מאשר המית במותו הרבים מאשר המית בחייו. און וירדו אחיו וכל בית אביו, זיין ברודערס מיט זיין טאטע'ס משפחה וואס בעצם ער האט גארנישט געהאט מיט א גאנץ לעבן. און ס'קען זיין אפילו זיי האבן נישט געהאט קיין שייכות מיט אים, מ'זעט ער האט נישט געהאט קיין שייכות מיט זיין משפחה, זיין טאטע האט נישט approved פון זיין שידוך, ער איז געקומען צום סוף, און יהודה האט דאך בכלל, זיי האבן אים איבערגעגעבן פאר די פלישתים, מ'דארף געדענקן אז שמשון, זיינע אייגענע ברודערס האבן אים betrayed, כלל ישראל האט אים betrayed, כלל ישראל האט אים איבערגעגעבן צו די פלישתים, אבער למעשה נאך ער איז אוועק, איז וישאו אותו ויעלו ויקברו אותו בין צרעה ובין אשתאול בקבר מנוח אביו, וישפט את ישראל עשרים שנה. און און מיט דעם ענדיגט זיך די מעשה פון שמשון. און שמשון איז געווען, חזל זאגן פארוואס שטייט דא וישפט את ישראל עשרים שנה? ס'איז שוין געשטאנען פריער אז ער האט וישפט את ישראל עשרים שנה. איז זאגט די זאגט די גמרא אז ער האט אזוי traumatized א ירושלמי, ס'איז א טעות אין די ירושלמי אבער דאס איז די נוסח וואס מ'דארף דארט זאגן, ווייל די ירושלמי פרעגט דארט פארוואס שטייט אז אז אין איין פלאץ 20 יאר און אין איין פלאץ 40 יאר. ס'איז נישט אמת, ס'שטייט נישט קיין ערגעץ 40 יאר, נאר ס'שטייט איינמאל 20 יאר און נאכאמאל 20 יאר, so כאילו דער וואס האט עס געשריבן האט געמאכט א טעות הדפוס דארט, אין די כתב יד אבער שוין. על כל פנים, די point איז וואס די ירושלמי מיינט צו זאגן, פארוואס שטייט צוויי מאל 20 יאר? 20 יאר איז 40. פארוואס שטייט צוויי מאל 20 יאר? נאר 20 יאר נאך ער איז געשטארבן זענען זיי געווען אזוי traumatized אז פון שמשון אז זיי האבן behaved. על כל פנים איז שמשון איז מיט דעם ענדיגט זיך בעצם. So שמשון איז שמשון איז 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 א unbelievable figure ווייל ווייל ער מאז יצא מתוק און מאוכל יצא מאכל דאס איז געווען די חידה וואס ער האט געגעבן דארט פאר ביי זיין סעודה און אזוי ווי אונז האבן געשמועסט לעצטע מאל אז די רגע איינער גייט אראפ פון די beaten path איז דעמאלטס די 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 pluses און די minuses די די נארמאל יא meaning אויב דו גייסט אנקוקן אויף אן investment אויב דו טוסט די נארמאלע investment וועסטו באקומען נארמאלע returns עס בעטן אבער אויף א penny stock איז א קאמפאני וואס קיינער האט נישט געהערט פון, איז קענסטו פארלירן די גאנצע געלט, אדער קענסטו מאכן 100 ביליאן דאלער, right? דאס איז די, any time דו טוסט עפעס וואס ווי דו גייסט אראפ די מהלך, איז דעמאלטס איז שוין נישטא קיין rules. שמשון, יעדע אנדערע מענטש אין תנך וואס אונז ווייסן פון, שפילט מיט די rules. כ'ווייס נישט צו ס'איז דא נאך א מענטש אין גאנץ תנך וואס איז אזוי ווי שמשון, וואס להדיא שפילט נישט מיט די rules. און וואס געשעט ווען א מענטש שפילט נישט מיט די rules איז, אז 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 גוטע זאכן ווערן שלעכטע זאכן, שלעכטע זאכן ווערן גוטע זאכן. אונז זעמיר זייער familiar מיט דאס אלס א philosophy פון שבתי צבי. וועגן דעם איז איז מען טאר נישט מאכן, און נישט מען טאר נישט, כלל ישראל האט קיינמאל נישט געמאכט דערפון א philosophy. כלל ישראל האט קיינמאל נישט גענומען א וויירוס און געמאכט דערפון א לכתחילה, נישט דא אזא זאך. און any time ווען איינער האט עס געטון, איז דארף מען אוועקלויפן פון אזא מענטש. ווייל ווייל ס'איז נישט דא אזא מהלך. פארקערט, בעצם די תורה איז א תורת חיים, און ס'קומט מיט א געוויסע וועג, און מ'דארף follow ען דעם וועג, און יעצט אפילו אויב דו גייסט טון אנדערש עסטו קענען אויפטון מי יודע מה, too bad, דארפסט behave ן. יא דאס איז בעצם די חינוך וואס אונז האבן. למעשה אבער, און meaning נישט נאר די חינוך וואס מ'האט, און איינער וואס טוט נישט אזוי איז אויסגעשפיגן און מ'קען נישט deal ן מיט אים. שמשון אבער, למעשה, שמשון איז איינער וואס operate אין א gray area, completely. ער operate אין א gray area, די פרויען האט זיי יא מגייר געווען, האט זיי נישט מגייר געווען. דאס איז זייער זייער meaning, איך האף מ'גייט מיך נישט אראפווארפן פון די steps, אבער לאמיר עס נעמען צו זייער א פראקטישע פלאץ, ווען אלי כהן קומט פרעגן צו צו ער דארף מגייר זיין די די פרוי, יא? ווען ער פרעגט די סנהדרין צו צו ער דארף מגייר זיין די פרוי, וואס וואלט מען אים געזאגט? אויב גאנץ כלל ישראל'ס safety איז at stake, עס קען זיין, דארף מען האבן מענטשן וואס טוען די זאך. צו מען גייט אים פסק'ענען אדער נישט פסק'ענען, איז פון די מין שאלות וואס די רב וועט אים זאגן טו מיך א טובה פרעג מיך נישט און טו וואס דו דארפסט צו טון און קום צוריק מארגן, right? יעצט again, אין א תשובה ספר איז נישטא אזא שאלה, נישטא אזא זאך, מען טאר נישט זינדיגן. נאר עס איז דא א זאך וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אין א מענטש, אז ער דארף דא העלפן כלל ישראל, ער גייט מושיע זיין כלל ישראל מיד פלשתים, איז ער דארף טון וואס ער דארף טון, און נאר ער דארף וויסן, נאר ער ווייסט וואס ער גייט טון. יעצט, וואס איז אויב איינער וועט קומען זאגן okay, אויב ער האט חתונה געהאט מיט א גוי'טע, איז ער, און אויב ער האט געטון זאכן וואס טויגן נישט, וועל איך עס אויך טון, פיין, לחיים, מיט אזא מענטש איז א שוטה, מיט אים קען מען נישט רעדן. יעדער איינער פארשטייט אז דאס איז נישט קיין textbook וואס מען קען נוצן, אבער מען דארף פארשטיין אז דא דא הנהגה, יעצט again, איז דאס א מעלה? ס'איז א טראגעדיע. ס'איז א טראגעדיע פון אנהייב ביזן סוף. די fact אז די שופט פון כלל ישראל דארף זיין חתונה געהאט צו די שונא, צו בנות פלשתים, צו בנות הערלים, צו עובדי עבודה זרה, להתחתן בם, וואס דאס איז די סיבה וואס אלע צרות זענען געקומען לכתחילה, איז א טראגעדיע ברוחניות ובגשמיות. און ס'האט זיך געענדיגט מיט א טראגעדיע. און די איינציגסטע וועג ווי אזוי דאס קען זיך ענדיגן איז נאר מיט דעם וואס שמשון גייט שטארבן. מ'דארף פארשטיין, ס'איז נישט דא דא קיין solution פון שמשון ארויסקומען דא לעבעדיגעהייט. אפילו פאר מ'האט אים געכאפט. ווייל דאס איז די מהות פון זיין גאנצע שליחות. אויב ברוחניות איז ער אריינגעגאנגען דארט, און ברוחניות איז ער געגאנגען דארט basically זאגן איך בין מוותר אויף מיין גאנצע עולם הבא, איך בין מוותר אויף אלעס, איך בין, און פארוואס? ווייל איך דארף גיין העלפן כלל ישראל. anyone וואס גייט אויף אזא mission האט זיך מפקיר געווען. איז anyone וואס גייט אויף אזא mission זאגט לכתחילה תמות נפשי עם פלשתים. איך האב מער איך איך נעם כלל ישראל'ס safety, exactly, תמות נפשי עם פלשתים איז א mission statement פון די ערשטע מינוט, און וועגן דעם זיין חידה וואס ער האט זיי געפרעגט ביי די party מעז יצא מתוק מאוכל יצא מאכל איז געשען אויף אים אויכעט, ווייל ער איז אויך א מוז, אים האט עס געפליפט, ווייל ער איז געווען א מתוק וואס איז געווארן א עז, און א מאכל וואס איז געווארן א, ס'איז אלע, meaning, דאס איז געשען מיט אים אליין, ער איז אליין דלילה, דלילה איז מתוק, right? אבער ס'איז ממתוק יצא עז. ס'האט זיך אנגעהויבן אין אנהייב מעז יצא מתוק. וויאזוי האט זיך עס געענדיגט? ממתוק יצא עז. ס'האט זיך אנגעהויבן יא ממאכל, מאוכל יצא מאכל. נעבעך, ער איז געווען די לעצטע מאכל דארט, right? אבער. ס'איז נישט אמת, ווייל ס'איז דא א מושג אין דעם אליין אז תמות נפשי עם פלשתים. דאס איז די גאנצע זאך, ס'איז א זאך וואס operate נישט מיט קיין נארמאלע rules. און די אמת איז אז שמשון איז געווען, ער איז געווען איינער פון די שופטים, אבער די fact אז כלל ישראל איז געווען אין א מצב וואס דאס איז געווען די איינציגסטע solution, זאגט דיך ווי desperate כלל ישראל איז פאר א עכטע עכטע זיי דארפן א נארמאלע סיסטעם. בעצם די ספר שופטים, דאס איז די part ווי ספר שופטים ווי מ'זעט, ספר שופטים בעט פאר א קעניג, ס'בעט פאר structure, ס'בעט פאר איינער וואס זאל קומען, meaning אונז קען אונז האבן די benefit פון קוקן אין די future פון איינער אזוי ווי שמואל הנביא, פון איינער ווי דוד המלך, שאול המלך, מענטשן וואס זענען אויף א גאנץ אנדערע level, ברענגט צוזאמען כלל ישראל אויף א complete אנדערע situation מיט א army, מיט מסדר די פלשתים אויף די battlefield ווי א מענטש, נישט ווי קיין שלאנג, מצד שני אבער, רש"י זאגט, און מען האט עס געלערנט אין חדר, ישועתך קיוויתי השם, איז יעקב אבינו האט געבעטן אז שמשון זאל זיין משיח. ווייל ס'איז דא א עלעמענט אין שמשון וואס ער קען טון עפעס וואס קיינער קען נישט טון. יא meaning די שלאנג קען טון עפעס וואס קיינער אנדערש קען נישט טון. ער קען גיין פון אונטן און געבן א בייס דארט, און די גאנצע סיסטעם צוברעכט זיך, crumble ט פון אינעווענדיג. און anyway, איך לאז עס אפן. שמשון איז עפעס וואס מען דארף טראכטן וועגן, און און שמשון איז פון די מיני מענטשן וואס, אין די מיני פרשות וואס מען קען נישט צומאכן אלע ends neatly, ס'מאכט זיך נישט צו, ס'איז ס'איז נישט געמאכט פאר דעם, ס'איז א paradox פון מאוכל יצא מאכל מעז יצא מתוק, אבער מען דארף וויסן אז אזוי ווי ער האט געזאגט אז נזיר אלהים אני מבטן אמי, און דאס איז ער געווען א גאנץ לעבן, און און שוין, בשלום.